Alléluia. Alléluia. Jésus leur adressa une parabole pour montrer qu'il faut toujours prier et ne point se relâcher. तिनीहरू सधैँ प्रार्थना गरिरहनु र निराश नहो भन्ने हेतुले उहाँले तिनीहरूलाई एउटा दृष्टान्त भन्नुभयो. Alléluia. Que quelqu'un dise toujours. कसैले भन्नु सधैँ सधैँ. Il dit il y avait dans une ville un juge qui ne craignait point Dieu et qui n'avait d'égard pour personne. कुनै एउटा सहरमा परमेश्वरको भय नमान्ने र मानिसको वास्ता नगर्ने एउटा एकजना न्यायाधीश थियो. Il y avait aussi dans cette même ville une veuve qui venait lui dire fais-moi justice de ma part adverse. त्यही सहरमा एउटा विधुवी थिई जो तिनीहरू कहाँ आइरहन्थिन् र भन्थिन् मेरो बदेको अघि मेरो न्याय गरिदिनुहोस्. Pendant longtemps il refusa, mais ensuite il dit en lui-même quoique je ne craigne point Dieu et que je n'ai d'égard pour personne. तिनीले केही समयसम्म त मानेनन् तर त्यसपछि तिनीले आफ्नो मनमा भने म परमेश्वरको डर मान्दिन मानिसहरूको वास्ता पनि गर्दिन. Néanmoins, parce que cette veuve m'importune, je lui ferai justice afin qu'elle ne vienne pas sans cesse me rompre la tête. तर यस विधुवीले मलाई हैरान पारेको हुनाले म त्यसको न्याय गरिदिनेछु. नत्र तिनी हरेक एकहरू आएर मलाई वाक्क पार्नेछिन्. Alléluia. Le Seigneur ajouta, entendez ce que dit le juge inique. Et Dieu ne fera-t-il pas justice à ces élus qui crient à lui jour et nuit, et tardera-t-il à leur égard? परमप्रभुले भन्नुभयो सुन यो अधर्मी न्यायाधीशले के भन्छ के परमेश्वरले उहाँलाई दिन रात पुकार्ने आफ्नो चुनिएकाहरूको न्याय गर्नुहुन्न र के उहाँले तिनीहरूको निम्ति बियालो गर्नुहुन्छ र. Amen. Je vous le dis, il leur fera promptement justice. Mais, que quelqu'un dise mais quand le Fils de l'homme viendra, trouvera-t-il la foi sur la terre? म तिमीहरूलाई भन्दछु उहाँले चाँडै नै तिमीहरूको न्याय गरिदिनुहुन्छ. तापनि कसैले भन्नुहोस् तापनि मानिसको पुत्र आउँदा के उहाँले पृथ्वीमा विश्वास भेट्टाउनुहुन्छ र. आमेन. विश्वास भेट्टाउनुहुन्छ. Alléluia. Si on peut lever les mains vers le Seigneur et prier, Alléluia. Éternel des armées, Papa, nous venons devant toi, Seigneur Jésus, Papa, comme des hommes, Père éternel, qui ne connaissent rien, nous venons vivre devant ton trône de grâce, Père, afin que tu nous fasses, Père éternel, Papa, comprendre tes Écritures et ta parole, Seigneur. Pour un temps comme celui-ci, Seigneur, donne-nous une parole véridique qui nous aidera, Seigneur, à tenir ferme, Papa, Alléluia, à toute épreuve, Seigneur. Nous prions, Seigneur, que tu ouvres nos cœurs et que tu nous donnes un esprit d'écoute, Seigneur. La manière de recevoir ta parole, Seigneur, afin qu'elle puisse nous aider à nous rapprocher de toi et à parvenir debout, Seigneur, lors de ton avènement, Seigneur. Nous prions, Éternel, que tu enlèves tout esprit de confusion, tout esprit de distraction, tout esprit qui n'est point de toi, Père éternel, soit consumé dans le feu de Dieu. Nous prions, Père éternel, que ton esprit soit au milieu de nous, que la crainte de ton nom nous envahisse et que nos oreilles soient audibles pour écouter, Seigneur. Oh, nous avons besoin de toi, Seigneur. De manière charnelle, nous ne pourrons rien concevoir, Seigneur. Que ton esprit prenne le contrôle de mes lèvres et de celles de ton traducteur, Seigneur. Ouvre-nous tous ensemble en ce lieu, afin que ta parole nous aide, Seigneur, à tenir debout. Que quelqu'un dise au nom de Jésus. Avant de vous asseoir, est-ce qu'on peut battre les mains pour le Seigneur? Alléluia. Le Seigneur veut nous donner juste un avertissement. Dis à ton voisin, il ne va vraiment pas être long. Est-ce que tu le crois? Alléluia. Voici les gens qui manquent de foi. On le voit. Ils se manifestent. Honteux seront-ils quand ils verront
La parole et la prophétie s'accomplissent. परमेश्वरको वचन पूरा हुन्छ Alléluia. हालेलुया Mais quand le Fils de l'homme तर जब viendra, मानिसको पुत्र आउनुहुन्छ trouvera-t-il के la foi पृथ्वीमा विश्वास पाउनुहुन्छ sur la terre? यो पृथ्वीमा Voici le message que le Seigneur m'a dit. परमेश्वरले मलाई यो वचन दिनुभयो Fais attention होशियार गर्नुहोस् à ton adoration. तपाईको महिमामा Dis à ton voisin, fais attention. छेउको मान्छेलाई भन्नुहोस् होशियार गर्नु Alléluia. हालेलुया Nous sommes dans les préludes de la fin des temps. हामी अन्तिम समयमा छौं Et les événements que nous vivons présentement nous le démontrent clairement. अनि आज हामी जुन समयमा जिउँछौं यसले हामीलाई देखाइरहेको छ Le Seigneur est proche परमेश्वर नजिक आइपुगिसक्नु भएको छ de son retour. आफू आउने दिनमा नजिक भइसकेको Est-ce que छ quelqu'un le croit? के कसैले विश्वास गर्नुहुन्छ Alléluia. हालेलुया Néanmoins, जय पनि pour nous qui attendons cette venue avec tant d'excitation, हामी जतिजना खुसी भएर परमेश्वर आउने दिनलाई पर्खिरहेका छौं nous faisons face à des défis. हामी कतिवटा समस्याहरूमा पर्छौं Nous qui sommes des chrétiens engagés, जतिजना क्रिस्चियन हामी छौं प्रभुमा छौं je précise bien, म राम्ररी chrétiens भन्छु engagés, क्रिस्चियन जो चाहिँ मण्डलीमा काम गर्छन् parce qu'il y en a d'autres qui se disent chrétiens, hein, तर कतिजना भन्छन् म क्रिस्चियन हुँ mais qui ne sont pas engagés. तर मण्डलीमा छैनन् Mais je parle de ceux-là qui sont तर engagés. जतिजना येशूमा साँच्चीकै छन् Parce que le tout, ce n'est pas d'être chrétien. किनभने सबै भनेको क्रिस्चियन हुनु मात्र होइन Parce que tout le monde est chrétien. किनभने सबैजना भन्छन् म क्रिस्चियन हुँ Alléluia. हालेलुया Mais la finalité, तर अन्तिममा c'est de faire. गर्नु काम La चाहिँ volonté गर्नु de हो Dieu. परमेश्वरको इच्छा Alléluia. हालेलुया J'aurais bien aimé dire que vivre en tant que chrétien, c'est facile. कतिजनाले भन्छन् क्रिस्चियन जीवन जिउनु सजिलो छ Mais avec un grand regret, je dis que ce n'est pas facile. तर म दुखित भएर भन्छु कि क्रिस्चियन हुन सजिलो छैन Quel est le défi qui est devant nous en tant que chrétiens aujourd'hui? क्रिस्चियन भएर आज हाम्रो अगाडि कुन चाहिँ परीक्षा छन् Le défi परीक्षा est celui de notre adoration. हाम्रो महिमामा छ Alléluia. हालेलुया Nous sommes appelés à adorer quelqu'un ou quelque chose que nous le voulions ou pas. हामी केही कुरालाई महिमा र प्रशंसा गर्न बोलाएको छौं जुन कुराका हामी गर्न चाहदैनौं Amen. आमेन Nous l'avons vu dimanche dernier. हामीले अस्तिको आइतबार देख्यौं Le Seigneur cherche परमेश्वरले खोज्नुहुन्छ les adorateurs साँच्चीकै प्रशंसा गर्ने qui vont l'adorer en esprit जो आत्मा et en vérité. र सत्यतामा प्रशंसा गर्छ Dieu attend de nous परमेश्वर पर्खिनुहुन्छ que nous l'adorions कि हामी महिमा गरेको avec tout ce que nous avons. जे पनि हामीमा छ Une adoration véridique. एउटा महिमा C'est भनेको une adoration qui nous coûte quelque chose. केही कुरा मूल्य पर्नुपर्छ Une adoration qui nous demande un sacrifice. एउटा महिमा जसले चाहिँ हामीलाई एउटा बलि चढाउनु Une पर्छ adoration qui nous demande de nous dépouiller nous-mêmes एउटा महिमा जसले चाहिँ आफैलाई तुच्छ ठानेर au détriment de nos volontés हाम्रो इच्छालाई हटाएर pour sa volonté. परमेश्वरको इच्छा गर्नु हो Alléluia. हालेलुया Demandez à Abraham अब्राहमलाई la सोध्नुहोस् définition de l'adoration. महिमाको अर्थ Il allait vous dire, उले भन्छन् l'adoration, महिमा c'est le sacrifice de mon fils que चाहिँ j'aime. मेरो बलि मेरो छोराको बलि हो Alléluia. हालेलुया Demandez सोध्नुहोस् à d'autres, अरूलाई c'est quoi l'adoration? महिमा के हो Alléluia. हालेलुया Nous allons partager vraiment un passage que le Seigneur m'a mis à cœur concernant la fin des temps. आज हामी अन्तिम समयको बारेमा हेर्नेछौँ जुन परमेश्वरले हाम्रो हृदयमा बोल्नुभयो मलाई Nous étudions présentement les signes, les caractères de ceux-là qui vont arriver jusqu'à la fin. अहिले हामी स्टडीमा हेर्छौँ कतिजना मान्छे चाहिँ अन्तिम समयसम्म अडिन सक्छन् C'est pour भनेर cela c'est très important de ne pas manquer les यसै études. कारण बाइबल स्टडीमा तपाईँ आउनुपर्छ Alléluia. Ce हालेलुया mercredi, nous avons parlé, nous avons commencé avec Daniel. अस्तिको बुधबार हामी दानिएलको जीवनलाई हेर्यौँ Et le Seigneur m'a mis à cœur de parler de Daniel. अनि aujourd'hui. परमेश्वरले आज मलाई दानिएलको बारेमा बोल भन्नुभयो Au temps où l'adoration जुन समयमा प्रशंसा est requise, यति साह्रो चाहिन्छ il y a aussi त्यहाँनिर un ennemi एउटा दुश्मन qui veut prendre la place de Dieu. जहाँ छ जसले चाहिँ परमेश्वरको ठाउँ लिन Et il चाहन्छ requiert aussi l'adoration. र महिमा पनि त्यसले पाउन चाहन्छ हालेलुया। हालेलुया Tout le monde veut se faire adorer. सबैजनालाई
कसैले राम्रो कुरा भनेको मन Le पर्छ diable veut aussi शैतान पनि que les hommes l'adorent. मान्छेले महिमा गरेको चाहन्छ Il a dit au Seigneur, उसले भने परमेश्वरलाई si seulement tu te prosternes, यदि म अगाडि दण्डवत je te गर्छ donnerai tous les royaumes de la terre. संसारको सबै तँलाई दिन्छु En d'autres termes, cette terre भन्नु खोजेको यो संसार appartient चाहिँ à Satan. शैतानको यो C'est संसार Dieu qui a créé, परमेश्वरले सृष्टि mais गर्नुभयो pour un temps, तर केही समयको लागि il a usurpé उहाँले लिनुभयो l'autorité अधिकार qui avait été donnée à Adam et Ève. जुन आदम र हावालाई दिएको थियो Alléluia. हालेलुया Et les voici maîtres de ce monde. हेर्नुहोस् यो संसारको मालिक La parole de Dieu dit qu'il est le prince du monde. परमेश्वरको वचनले भन्छ ऊ यो संसारको राजकुमार Il हो n'est pas le Dieu, परमेश्वर होइन mais il est le prince. तर राजकुमार En tant que prince, एउटा राजकुमार il mérite ऊ योग्यको छ l'adoration. महिमा पाउने Alléluia. हालेलुया Mais nous allons voir तर हामी हेर्नेछौँ comment Daniel कसरी दानिएल et ses frères र उसको दाजुहरूले ont pu résister. महिमा गरेन Daniel au chapitre 3 nous parle दानिएल 3 ले du roi Nebuchadnezzar दानिएल 3 ले नबुकदनेस्जर qui a dressé une grande statue. जसले एउटा ठुलो मूर्ति बनायो Il a dit tout le monde. उसले भने सबैजना Que quelqu'un dit Sabaïzana. tout le monde Tout le monde tout le monde doit adorer cette statue. सबैजनाले यो Que tu मूर्तिको sois पूजा petit, गर्नु सानो que tu sois grand, ठुलो que tu sois riche, धनी que tu sois pauvre, गरिब Garib, Dani, everybody रिच Alléluia, tout le monde सबैजना doit adorer. महिमा गर्नुपर्छ Alléluia. हालेलुया Et là, अनि il a dressé la statue. उसले त्यो मूर्ति बनायो Il a dit ठुलो। au son de la उसले trompette, भने जब म au सबै son du बजाउँछु psalterion, सनाई au बजाउने बेला roulement de tambour, जब मादल बजाइन्छ tout le monde se prosterne. सबैजना घोप्टो Que tu पर्नु sois à Montréal, मोन्ट्रियलमा que होस् tu sois au वा Népal, नेपालमा que होस् tu sois en Haïti, आइटीमा होस् tu dois adorer. तैँले महिमा गर्नुपर्छ भने Alléluia. हालेलुया Il avait la domination sur toute la terre. उसको सबै संसारमा अधिकार Il थियो avait le droit de faire tout ce qu'il voulait. उनले जे चाहन्छ त्यही गर्न सक्थे Il était prince de la terre. ऊ यो संसारको Mais il n'était राजकुमार pas थिए roi. तर राजा होइन Alléluia. हालेलुया Et il a dit, prosternez-vous. तिमीहरू दण्डवत गर Mais la parole de Dieu nous dit au verset 12. तर परमेश्वर वचन यहाँ 12 मा भन्दछ Or, il y avait des juifs यहुदीहरू थिए à qui tu as remis l'intendance de la province de Babylone. यहाँ जसले चाहिँ बाबिलोनको प्रथममाथि साज गर्ने नियुक्त गरे Shadrach, Meshach et Abednego, hommes qui ne tiennent aucun compte de toi. साद्राक मेशक र अबेदनेगो हे महाराजा यिनीहरू हजुरलाई टिक्दैनन् Oh roi, हे राजा ils ne servent pas tes dieux. यिनीहरूले तपाईको देवताहरू पुज्ने छैनन् Et ils n'adorent point la statue d'or que tu as élevée. न हजुरले स्थापित गर्नुभएको सुनको मूर्तिलाई दण्डवत गर्नेछन् Et le roi s'est fâché. अनि यतिखेर राजा रिसाए Il a dit quoi? उसले भने के Qui êtes-vous? तिमीहरू को हो Pourquoi vous n'adorez pas la statue? किन यो मूर्तिको पूजा Venez, apportez-les-moi. त्यति मान्छेलाई मलाई Et il a dit, est-ce le propos délibéré उसले भने के तिमीलाई छुटाउनको que vous लागि n'adorez pas la statue que j'ai établie? किन यो मैले बनाएको मूर्तिलाई नपुज्ने Maintenant, अब au son de la जब trompette, म सनै बजाउँछु je vais recommencer म फेरि पनि à सुरु jouer les गर्छु। instruments. म्युजिक बजाउन Et je veux que vous puissiez adorer. अनि तिमीहरूले महिमा गर्नु यो Si vous n'adorez pas, यदि यो मूर्तिलाई पुज्दैनौ vous êtes morts. तिमीहरू मर्छौ है Alléluia. हालेलुया C'était dans ce monde यो संसारमा que vivaient जिउँथे Shadrach, सद्राक Meshach मेशक et र Abednego. अबेदनेगो Un endroit où l'adoration était obligatoire. एउटा ठाउँ जहाँ चाहिँ पूजा Un endroit où la गर्नुपर्ने, louange au Dieu, au fond Dieu était obligatoire. एउटा ठाउँमा जहाँ चाहिँ झुटो ईश्वरलाई पुज्नु पर्ने थियो Mais écoutez ce qu'il तर dit. हेर्नुहोस् यिनीहरूले के भने Verset 16. 16 मा Shadrach, Meshach et Abednego répliquaient au roi Nebuchadnezzar. Il dit, nous n'avons pas besoin de te répondre là-dessus. Voici notre Dieu que nous servons peut nous délivrer de la fournaise ardente et il nous délivrera de ta main, ô roi. यहाँ त लेखिएको छ 16 र 17 मा सद्रक मेशक र अबेदनेगोले यसु राजालाई जवाब दिए हे नबुकदनेस्जार यस समाधानमा हजुरले अघि हाम्रो आफ्नो पक्षमा नभन्ने पछि आवश्यकता के छ हे महाराजा यदि हामी दन्किरहेको आगोको भट्टीमा फालियो भने हामीले
सेवा गरेको परमेश्वर हामीलाई यसबाट बचाउन सक्नुहुन्छ र हजुरको हातबाट छुटाउन सक्नुहुन्छ। Alléluia. Alléluia. Verset 18. 18 Il dit, भन्छ, sinon, sache, ô roi, que nous ne servirons pas tes dieux et que nous n'adorerons pas la statue d'or que tu as élevée. त यहाँ भनेको छ तर हामीलाई उहाँले यसो नगरे तापनि हे महाराजा हजुरका देवताहरूको सेवा गर्ने छैनौ। आमेन। Alléluia. Alléluia. Il dit, ce passage est bien connu de tous. यो वचन सबैले जानेको वचन। Tous ceux qui lisent la parole de जतिजनाले Dieu, bien sûr. वचन पढ्छन् तिनीहरूले जान्दछन्। C'est un passage qui nous démontre la détermination et la fidélité à un seul Dieu. यसले देखाउँछ एउटै परमेश्वरको सेवा कति मजाले गर्छन्। Les enfants de Dieu étaient déterminés à ne pas fléchir le genou pour adorer une statue, car c'est l'un des commandements de l'Éternel. परमेश्वरको छोराछोरीले भने कि यो मूर्तिलाई पुज्दैनौ किनभने परमेश्वरको आज्ञा छ कुनै कसै अरूले Le नपुज्नु। Seigneur l'avait dit परमेश्वरले dans le भन्नुभएको livre d'Exode. यहाँनिर प्रस्तावमा Il a dit, tu ne te prosterneras pas उहाँले भन्नुभयो कोहीको अगाडि दण्डवत नगर्नु, devant aucune image taillée, कुनै मूर्तिको que अगाडि, ce soit dans les cieux, संसारमा sous la terre, संसार मुनि peu importe. जहाँसुकै Tu ne dois adorer aucune कुनै image. कुराको पूजा Tu ne te नगर्नु, feras aucune image taillée. आफ्नो एउटा मूर्ति नबनाउनु, Et tu ne te prosterneras pas devant त्यसको elle. अगाडि घोप्रो नपर्नु। Alléluia. हालेलुया। Parce que c'est le commandement de किनभने Dieu. परमेश्वरको आज्ञा यही हो। Nous voyons ici हामी देख्छौँ यहाँ que ces juifs, ती यहुदीहरू ils aimaient l'Éternel. उनीहरूलाई मन पर्थ्यो, Ils aimaient Dieu उनीहरूलाई परमेश्वर मन पर्थ्यो plus que tout. सबै कुरा भन्दा। Ils avaient une adoration उनीहरूको véritable. एउटा साँचो महिमा थियो, Ils avaient une dédicace véritable. उनीहरूको साँचो प्रशंसा Ils थियो, étaient prêts उनीहरू à तयार थिए perdre leur vie आफ्नो जीवन गुमाउन pour le Seigneur. परमेश्वरको लागि। Au travers de cet exemple, यो उदाहरणदेखि nous pouvons avec certitude déterminer que Dieu était dignement représenté. हामी देख्न सक्छौँ परमेश्वर साँच्चैकै योग्य हुनुहुन्थ्यो। Amen. आमेन। Et qu'ils étaient dignes de अनि lui appartenir. उहाँ योग्य हुनुहुन्थ्यो तिनीहरूलाई बचाउन। Laissez-moi vous dire ceci. मलाई यो भन्न दिनुहोस्, Nous ne sommes pas bien loin. हामी टाढा छैनौँ। Alléluia. हालेलुया। De leur temps. त्यो समय भन्दा Alléluia. हालेलुया। Aujourd'hui, आज nous sommes हामी dans le même temps. एउटै समयमा Où छौँ le monde जहाँ संसार va nous proposer हामीलाई भन्छन् de l'adorer महिमा गर्नु, au détriment de notre adoration du vrai Dieu. हाम्रो महिमा साँचो परमेश्वरलाई दिनु भन्छन्। Alléluia. हालेलुया। Mais si nous ne tenons pas ferme dans Dans notre adoration au seul et unique vrai Dieu, त्यो एउटै परमेश्वरमा nous allons perdre notre couronne du salut. हामी आफ्नो मुकुट गुमाउँछौँ जुन चाहिँ मुक्तिको हो। Je viens par ce message म तपाईलाई यो भनाउँछु, juste nous avertir हामीलाई होशियार जनाउनलाई afin que nous pourrions prendre conscience dès कि aujourd'hui. हामी आजदेखि नै आफ्नो दिमागमा यसो राखौँ Le Seigneur revient कि bientôt. परमेश्वर चाँडै आउँदै हुनुहुन्छ। Et l'ennemi veut à tout prix voler Oni- notre adoration शैतानले हाम्रो सबै महिमा चोर्न चाहन्छ, pour prendre la place du Seigneur. परमेश्वरको ठाउँ लिनलाई। Dans ce contexte, यो पदमा nous voyons que le roi de Babylone, हामी देख्छौँ कि avait बाबिलोनको reçu de Dieu राजाले परमेश्वरलाई चिने, ce pouvoir, त्यो शक्ति, cette domination त्यो अधिकार पाए त्यो sur राजाले toute la terre. संसारभरि नै Donc il avait le droit उसकोमा de faire ce qu'il faisait. अधिकार थियो, जे गर्नु मन लाग्यो त्यही गर्न सक्थे। Alléluia. हालेलुया। Mais laissez-moi vous dire, तर मलाई भन्ने दियोस्, il y avait उसकोमा certaines personnes कोही मान्छे थिए qui avaient dit, जसले भने nous ne fléchirons pas, हामी यो घुँडा टेक्दैनौँ यो मूर्ति अगाडि et nous allons louer le र Seigneur. हामी हाम्रै परमेश्वरको महिमा Nous गर्छौँ, allons adorer notre Dieu. हामी हाम्रो परमेश्वरको प्रशंसा गर्छौँ। Alléluia. हालेलुया। Un autre passage. अर्को पद, Et là, nous allons dans le livre d'Apocalypse. अहिले हामी प्रकाशको पुस्तकमा जान्छौँ। Apocalypse 13. प्रकाशको पुस्तक La parole de Dieu nous parle des bêtes, des animaux, des méchants. र प्रकाशको पुस्तकले त्यो जनावरहरू नराम्रो कुराहरूको बारेमा भन्दछ। Si vous voulez connaître les significations de tout ceci, यदि तपाईँहरू यी कुराहरू जान्न चाहनुहुन्छ il faut venir à l'étude biblique. बाइबल स्टडीमा आउनुपर्छ। Alléluia. हालेलुया। Parce qu'on va bientôt commencer l'étude biblique. Aussitôt après le caractère de ceux-là qui vont être sauvés, on va rentrer dans किनभने l'Apocalypse. बाइबलको कुराको बारेमा सिकाउने छौँ र यो सकेपछि हामी प्रकाशको पुस्तकलाई हेर्ने छौँ, Parce que ces choses sont prêtes. किनभने यी कुराहरू तयार Et elles छन्, sont devant nous. हाम्रै अगाडि छन्। Mais le Seigneur le dit. तर परमेश्वर भन्नुहुन्छ Heureux धन्य हो est celui qui lit la prophétie. त्यो मानिस जसले परमेश्वरको वचन पढ्छ। Alléluia. हालेलुया। Si tu veux être heureux, यदि तपाईँ खुसी हुन चाहनुहुन्छ, धन्य हुन चाहनुहुन्छ, viens connaître la prophétie. परमेश्वरको वचनलाई जान्न Parce que c'est une आउनुहोस्, prophétie qui nous किनभने notre temps. यो हाम्रै समयको अगवाडी हो। Alléluia.
Apocalypse 13. प्रकाश 13 À partir du verset 11 dit ceci. 13 को 11 देखि नै सम्बन्ध छ। Puis je vis une autre bête monter de la terre qui avait 2 cornes semblables à celles d'un agneau. Et elle parlait comme un dragon. Elle exerçait toute la puissance de la première bête en sa présence. Et elle faisait que la terre et ses habitants adoraient la première bête. यहाँ लेखेको छ अनि पृथ्वीबाट निस्किरहेको अर्को एउटा पशु मैले देखेँ जसको त्यसको पनि थुमाको जस्तो दुई सिङ थियो र अजिङ्गर जस्तो त्यो बोल्यो। Amen. La première bête avait été blessée et guérie. Amen. Elle opérait de grands prodiges, même jusqu'à faire descendre du feu du ciel sur la terre à la vue des hommes. अनि पहिलो पशुको उपस्थितिमा त्यो पशुको सारा अधिकार चल्यो र पृथ्वी र त्यसमा सम्पूर्ण बसिन्दाहरूलाई पहिलो पशुको पूजा गर्न लगायो। त्यो धात जस्तो चढ निको भएको थियो। Écoutez ceci. यो सुन्नुहोस्। Et elle séduisait les habitants de la terre par les prodiges qui lui étaient donnés d'opérer en présence de la bête, disant aux habitants de la terre, que quelqu'un dise aux habitants de la terre, de dresser une image à la bête qui, après avoir reçu le coup mortel de l'épée, était encore en vie. पहिलो पशुको उपस्थितिमा जुन चमत्कार देखाउने शक्ति त्यसलाई दिएको थियो त्यो द्वारा त्यसले पृथ्वीका बासिन्दाहरूलाई बहकायो। तरवारको चोट खाएर पनि जीवित भएको यो पहिलो पशु सम्मानमा एउटा मूर्ति बनाउने हुकुम त्यसले तिनीहरूलाई दियो। Alléluia. हालेलुया। De dresser une image एउटा मूर्ति à la bête. बनाउनु। Alléluia. हालेलुया। La bête, il lui fut donné, Alléluia, d'animer l'image de la bête, afin que l'image de la bête parlât et elle fit mettre à mort. Que quelqu'un dise mettre à mort. Tous ceux qui n'adoraient pas l'image de la bête, et elle faisait que tous, petits, grands, riches et pauvres, libres, esclaves, prenaient une marque à la main droite ou au front, et personne ne pouvait acheter ni vendre s'il n'avait la marque ou le nom de la bête ou le nombre de son nom. पहिलो पशुको मूर्तिमा सास हालिदिने अनुमति त्यसलाई दियो। त्यो हेतुले कि पशुको त्यो मूर्ति बोल्न सकोस् र त्यस पशुको मूर्तिलाई नबिजाओस् मारियोस्। अनि त्यसले साना र ठुला, धनी र गरिब, पक्का र कमारा सबैलाई तिनीहरूको दाहिने हात वा निधारमा छाप लगाउन लगायो। त्यो छाप नभइकन कसैले न त किन्न मिल्न गर्न नपाउने भयो। त्यो छाप चाहिँ त्यस पशुको नाउँ वा त्यसको नाउँ खोपेको हो। Alléluia. Le Seigneur dit ici, le nombre de son nom, c'est ici la sagesse, que celui qui a de l'intelligence compte le nombre de la bête, car c'est un nombre d'hommes et son nombre est 666. बुद्धिमती यसमा छ जसको इमान छ त्यसले यस पशुको संख्या जोडोस् कि त्यो कुनै मानिसको संख्या हो र त्यो संख्या चाहिँ 666 हो। Alléluia. Amen. Sur ce passage, यो वचनमा certains pourront dire धेरै जनाले भन्न सक्छन् que cela ne viendra qu'après que l'Église soit partie. मण्डली उठेपछि मात्रै यी कुराहरू हुन्छ भनेर। Cela ne peut pas arriver maintenant, अहिले नै यो समयमा आउँदैन, car l'Église est encore sur la terre. यो संसारमा मण्डली अझै पनि छ। Je ne suis pas venu apporter un argument. म तपाईहरुसँग झगडा गर्न आएको होइन। Si tu veux véritablement savoir यदि तपाईं जान्न चाहनुहुन्छ ce que la parole de Dieu dit, परमेश्वर वचनले के भन्छ, lis la Bible.
बाइबल पढ्नुहोस् Amen. आमेन Prends ta Bible आफ्नो बाइबल लिनुहोस् et demande au Seigneur र परमेश्वरलाई भन्नुहोस् de t'expliquer ces choses. मलाई सिकाउनुहोस् भनेर Alléluia. हालेलुया Laissez-moi vous dire, मलाई भन्न दिनुहोस् nous adorons हामी महिमा गर्छौं déjà la bête. अगाडि नै यो पशुको यो मूर्तिको Amen. आमेन Est-ce que quelqu'un le sait? के कसैलाई थाहा छ Que nous sommes dans une ère d'adoration de la bête. कि हामी एउटा मूर्तिको पूजा गर्छौं भनेर On ne voit pas un animal हामी एउटा जनावर त देख्दैनौं présenté devant nous. हाम्रो अगाडि एउटा जनावर त देख्दैनौं Laissez-moi vous dire ceci. तर मलाई यो भन्न दिनुहोस् Fais attention होशियार गर्नुहोस् qui tu adores. तपाई कसको महिमा गर्नुहुन्छ Combien कतिजना d'entre nous हामी sont au courant de la maladie qui ravage le monde? कतिजनालाई थाहा छ यो बिमार जुन अहिले संसारमा Est-ce फैलिरहेको que tu छ peux lever la main si tu as entendu parler? कतिजनाले सुन्नु भएको छ बिमारको बारेमा यदि Si tu सुन्नु as भएको छ भने हात regardé उठाउनुहोस् हात Amen. उठाउनुहोस् यदि चाहिँ हेर्नु भएको छ La भने majorité. धेरैजनालाई थाहा छ Comment on a fait pour le savoir? कसरी जान्यौ कसरी जान्नुभयो C'est passé par quoi? Télévision, टिभी des nouvelles, les médias. Alléluia. Amen. Toute la terre संसार est au courant. सबैलाई थाहा छ यो बिमारको बारेमा Mais qu'est-ce que vous avez fait तर के गर्नुभयो par rapport à ce qui a été dit? यो कुरा भनेको सुनेर Qu'est-ce que ça suscitait en vous? तपाईमा के उब्जने भयो भित्र Est-ce qu'il y a quelqu'un qui allait faire les courses? के कतिजना कुद्दै जानुभयो बजारतिर Amen. आमेन Est-ce qu'il y a quelqu'un qui a envoyé des messages d'alerte à tous les membres de sa famille? के आफ्नो सबै परिवारलाई मेसेज पठाउनु भयो यसो यसो गर्नु भनेर Est-ce qu'il y a quelqu'un qui a eu peur? के कोही डराउनु भयो Amen. आमेन Est-ce qu'il y a quelqu'un qui s'est inquiété? के कोही फिक्री गर्नुभयो Alléluia. हालेलुया Laissez-moi vous dire, मलाई भन्न दिनुहोस् c'est déjà une forme d'adoration. यो महिमा गर्न थालेको हामीले Amen. आमेन Pourquoi c'est une forme d'adoration? किन यो महिमा जस्तो देखियो Parce que nous avons vu हामीले देख्यौं que certaines églises ont même fermé. कतिजनाले त आफ्नो चर्च मण्डली पनि बन्द गरे Ils vont projeter le service en ligne. उनीहरू अनलाइन कम्प्युटरमा हेर्छन् सेवा On सेवै vous demande de छैन rester chez vous. उनीहरूले भन्छन् ए आज सेवा हुँदैन घरमै बस्नु भन्छ Ne venez pas dans la maison de Dieu. चर्च आउनै पर्दैन भन्छन् Alléluia. हालेलुया On a dit, s'il y a plus de 250 personnes यहाँ भनेको छ 250 जना भन्दा धेर भयो भने dans un lieu, एउटै ठाउँमा il ne le faut pas. मण्डली आउनु हुँदैन C'est le gouvernement qui a dit. यो सरकारले भनेको Et यहाँ si on n'obéit pas à ce que le gouvernement अनि a यदि dit, सरकारले भनेको कुरा मानिएन भने ils vont venir. उनीहरू आउँछन् Ils vont venir fermer la maison de Dieu. आएर मण्डलीमा ताला लगाइदिन्छन् Alléluia. हालेलुया Il y a eu annulation de toute activité sportive, toute activité municipale et autres. सबै खेलकुदहरू यस्ता उता सबै बन्द भयो Alléluia. Partout. हालेलुया चारैतिर Même les enfants ne vont pas à l'école. बच्चाहरू स्कुल जाँदैनन् Alléluia. हालेलुया Aucun rassemblement n'est permis. कुनै पनि ठाउँमा भेला हुन Le मिल्दैन gouvernement a parlé. सरकारले भन्यो Alléluia. हालेलुया Laissez-moi vous dire. मलाई भन्न दिनुहोस् यो Il y a un autre personnage अर्को मान्छे छ dans la même Bible. यही बाइबलमा C'est Daniel. दानिएल हो Les satrapes उनीहरूले पग्ले voulaient détrôner Daniel. उनीहरूले पग्लेर दानिएललाई मार्न खोजे Mais ils ne trouvaient rien dans la vie de तर Daniel दानिएलको जीवनमा केही पनि त्यस्तो गल्ती qui थिएन leur permettait de l'accuser. जसले गएर चाहिँ यसलाई मार्दा हुन्छ Pour भन्छ empêcher पाप qu'il adore et qu'il serve son Dieu. उनीहरूले केही कुरा पनि गरेर रोक्न सकेनन् यसको परमेश्वरको महिमा Et là, गर्न ils ont dit, र उनीहरूले भने nous allons trouver quelque chose केही कुरा भेट्टाउनु dans la पर्छ loi यसको कानुनमा de son Dieu यसकै परमेश्वरको कानुनमा भेट्टाउनु पर्छ pour le piéger. यसलाई फाँसोमा पार्नका Et लागि ils ont dit au roi उनीहरूले, Darius, त्यो राजालाई भने आयुषलाई roi, राजा c'est un décret एउटा पत्र qui va लेख्नु हो, empêcher जसले les hommes मानिसहरू de louer लाई ou de prier leur Dieu quelconque केही प्रार्थनाहरू गर्न pendant un छोड्दै certain nombre de temps. केही समयको लागि Alléluia. हालेलुया Pendant un certain nombre de temps, केही समयको nous लागि allons arrêter la louange. सबै कुरा रोक्नु Nous allons arrêter l'adoration. तिनीहरूको सेवालाई रोक्नु Alléluia. हालेलुया Et nous allons empêcher र हामी यिनीहरूलाई रोक्नु que पर्छ Daniel कि दानिएल loue son Dieu avec आफ्नो fidélité. परमेश्वरको महिमा
नगरोस् भनेर Alléluia. हालेलुया La parole de Dieu dit ceci. परमेश्वरको वचनले यसो भन्छ Ces hommes dirent donc, ती मान्छेले भने nous ne trouvons point d'occasion contre ce Daniel, हामी दानिएलमा कुनै गल्ती à पाएनौँ moins que nous ne trouvions contre lui dans la loi de son Dieu. उसकै परमेश्वरको वचनमा गल्ती पाऊँ उसलाई Alors ils ont fait signer les décrets au roi. यसै कारण उनीहरूले त्यो पत्र लेखे Mais laissez-moi vous dire, मलाई भन्न दिनुहोस् c'est pourquoi le roi Darius écrivit le décret et la défense. यसै कारण उनले पत्र लेखे त्यो राजाले Écoutez ce que la parole de Dieu यो dit. सुन्नुहोस् परमेश्वरको वचनले के भन्छ Et quand Daniel अनि जब दानिएल eut appris que le décret était écrit, कि दानिएलले थाहा भयो कि यो पत्र लेखियो il entra dans sa maison ऊ आफ्नो घरभित्र गयो et les fenêtres de sa chambre étaient ouvertes अनि उसले आफ्नो झ्याल खोल्यो du côté de Jérusalem. यरुशलेमतिर भएको झ्यालतिर गए Et il se mettait 3 fois le jour à genoux ऊ दिनमा 3 चोटि घुँडा टेक्थे et il priait र प्रार्थना गर्थे et il célébrait son Dieu र उसले आफ्नो परमेश्वरको महिमा गर्थे comme auparavant. जसरी अगाडि गर्थे Alléluia. हालेलुया Voici quelqu'un हेर्नुहोस् कोही एउटा मान्छे qui n'a pas fléchi les genoux. जसले घुँडा टेकेन Voici quelqu'un हेर्नुहोस् कोही qui savait en qui il avait cru. जसलाई थाहा थियो मेरो Voici परमेश्वरको quelqu'un यो हेर्नुहोस् qui a tenu ferme, जो स्थिर बसे qui ne s'est pas prosterné को घुँडा टेकेनन् devant le monde, त्यो संसारको devant लागि les décrets gouvernementaux. गभर्नमेन्टको कुरालाई मानेनन् Il a décidé उसले निर्णय गरे de louer son Dieu आफ्नो परमेश्वरको सेवा गर्ने et de se prosterner devant र son Dieu परमेश्वरको लागि मात्रै दण्डवत गर्ने comme जसरी auparavant. उनले गर्ने गर्थे Alléluia. हालेलुया Et là, ils s'approchèrent du roi. ऊ राजाको Et ils नजिक sont allés गए en dire, roi, roi, र उनीहरूले गएर राजा nous avons vu Daniel. राजा हामीले देख्यौँ Alléluia. Ce हालेलुया Daniel-là, il a désobéi à la त्यो loi. दानिएलले चाहिँ आज्ञालाई उल्लङ्घन गरे Tu avais dit que nous ne devons pas nous rassembler. तपाईले भन्नुभएको थियो कि सेवामा नजानु Et là, il s'est र agenouillé. ऊ गएर घुँडा टेकिरहेको Et il थियो a loué Dieu comme र उसले d'habitude. आफ्नो परमेश्वरको सेवा Il गर्यो allait à l'église comme d'habitude. मण्डली गयो त्यो मान्छे Il allait samedi à la prière comme सन्ध्या गयो d'habitude. प्रार्थना गर्न बेलुका Ça ne va pas, roi. यो राजा यसले काम Il faut qu'il गरेन soit puni. यसलाई त दण्ड दिनुपर्छ Et là, ils ont pris Daniel. अनि उनीहरूले दानिएललाई पक्रिए Ils l'ont jeté dans la fosse au lion. उनीहरूले चाहिँ जवान सिंहहरू भएको ठाउँमा हालिदिए Mais laissez-moi vous dire, मलाई भन्न दिनुहोस् Daniel दानिएल a tenu ferme स्थिर बसे et son Dieu ne l'a pas abandonné. र उसको परमेश्वरले त्यसलाई छोड्नु भएन। Nebuchadnezzar, नबुकदनेस्जार avec Shadrach, Meshach et Abednego, सादरक मेशक ils ont tenu ferme. उनीहरू त्यो मान्छे तीनटा मान्छे स्थिर बसे Ils ne se sont pas prosternés उनीहरू कसैमा devant दण्डवत les गरेन lois आफ्नो राजाको des प्रति gouverneurs. आफ्नो सरकारको प्रति Et laissez-moi vous dire, Dieu était au milieu. मलाई भन्न दिनुहोस् परमेश्वर तिनीहरूसँग हुनुहुन्थ्यो Et cela a poussé त्यसले un grand réveil एउटा ठुलो कुरा बदल्यो dans tout le royaume. सबै राज्यमा Et avec Daniel, दानिएलसँग cela aussi a poussé एउटै कुरा un grand réveil सबैजनाको dans tout दिमाग le royaume. उनीहरूको Le nom de Dieu avait été proclamé परमेश्वरको नाम भनियो dans tout le royaume. सबै राज्यमा परमेश्वरको Le नाम roi Darius a écrit lui-même de sa propre main. राजाले यहाँनिर लेखे आफै Alléluia. हालेलुया Et le roi prit la parole et dit à Daniel, राजाले दानिएललाई भने puisse ton Dieu que tu sers sans cesse te délivrer lui-même. परमेश्वर जसलाई त प्रार्थना गर्थे Et on apporta une pierre र एउटा ढुङ्गा ल्यायो et on scella अनि त्यहाँ राखियो le lieu où Daniel avait été jeté dans la fosse au lion, जुन ठाउँमा दानिएललाई त्यो सिंहको भिडमा हालिएको थियो afin que rien ne fût changé à l'égard du कि roi. आजदेखि उपरान्त केही नबदलियोस् भनेर Mais laissez-moi vous dire, मलाई भन्न दिनुहोस् après cela, त्यो पछाडि quand Daniel est sorti de la fosse au lion, जब दानिएल त्यो il est sorti vivant et il a dit au roi, l'ange de l'Éternel m'a couvert. Alléluia. L'ange de l'Éternel est proche de ceux-là qui craignent l'Éternel au lieu de craindre les gens de ce monde. Laissez-moi vous dire, il y avait un quatrième homme avec Shadrach, Meshach et Abednego. Il était au milieu de la fournaise. Ceux-là qui avaient planifié cela sont morts. Ceux-là qui avaient planifié que Daniel soit jeté dans la fosse au lion, ils sont morts. Et Daniel est sorti vainqueur. Meshach, Shadrach et Abednego sont sortis vainqueurs. Alléluia. Ils n'ont pas adoré. Ils n'ont pas fléchi le genou. Laissez-moi vous dire aujourd'hui, peuple de Dieu, louez le Seigneur quand vous avez l'habitude de le louer. Adorez-le quand vous avez l'habitude de l'adorer. Servez l'Éternel quand vous avez l'habitude de le servir. Ne réduisez pas
votre adoration à cause du monde qui vous propose de le faire. Alléluia. Tenez ferme. Parce que ce que vous avez vu cette semaine, ce n'est rien. Alléluia. Ce n'est qu'une petite chose de ce qui viendra. Alléluia. Dis à ton voisin que celui qui a des oreilles pour entendre, qu'il entende l'avertissement du Seigneur. Amen. Nous devons tenir ferme. Je n'ai pas vu quelqu'un s'attacher au psaume 83. Et la personne devait dire, celui qui demeure à l'abri du Très-Haut, il repose à l'ombre du Tout-Puissant. Celui qui demeure dans la présence de Dieu, il est couvert par le Tout-Puissant. David a dit ceci, je dis à l'Éternel, tu es mon refuge et tu es ma forteresse. Alléluia. Amen. Mon Dieu en qui je me confie. Je ne me confie pas au gouvernement. Je ne veux pas écouter ce que le gouvernement va dire, mais je vais écouter ce que la parole de Dieu dit. La parole de Dieu dit que l'Éternel est notre refuge et notre bouclier. Dans sa maison il y a la sécurité, il y a la joie. Dans sa maison il y a la paix. Laissez-moi vous dire, les mêmes adorations ont été mises au peuple juif. Ils ont crucifié le Seigneur. Les apôtres ont commencé à prêcher Jésus. Et ils ont dit ne prêchez plus au nom de ce Dieu-là. Parce que vous avez rempli ce pays de cette doctrine. Ils les ont attrapés. Ils les ont mis en prison. Mais laissez-moi, parce qu'ils ont tenu pour le Seigneur. Un ange est venu ouvrir la prison. Alléluia. Est-ce que vous voulez voir les anges ouvrir les prisons? Est-ce que vous voulez voir la ville être secourue? Vous devez tenir ferme. Le coronavirus n'est pas venu pour vous tuer, mais il est venu pour vous encourager à prêcher l'évangile. Sortez dans les rues, prêchez l'évangile. Profitez pour cette opportunité de prêcher l'évangile. Ils vont peut-être vous mettre en prison, mais laissez-moi vous dire, les anges de l'Éternel vont être avec vous. Quand les anges ont ouvert la prison, on aurait pu penser qu'ils ont dit on a appris notre leçon. Le gouvernement a interdit qu'on prêche l'évangile. Ils nous ont mis en prison. Mais voici ce que l'ange de l'Éternel a dit. Les anges sont fous comme Dieu est fou. Ils ont dit retournez prêcher dans le temple. En d'autres termes, retournez faire ce que vous faisiez comme auparavant. Et on utilise la sagesse. On dit nous devons être sages pour ne pas faire peur au monde, pour gagner plus de gens à Dieu. La sagesse de l'homme devant Dieu ce n'est rien. Mais la sagesse de Dieu veut que dans un temps de crise, les chrétiens se lèvent, les chrétiens tiennent ferme et les chrétiens prêchent l'évangile. Alléluia. Qui va se lever pour prêcher cette bonne nouvelle? Est-ce que quelqu'un va se lever pour marcher et dire il y a un Dieu? Il y a un Dieu. Tu n'as pas besoin d'aller remplir le magasin. Alléluia. Tu n'as pas besoin de remplir ta maison de nourriture et de vivre. Il y a un Dieu. Tu vas à Walmart, à Maxi. Tous les rayons sont vides. Alléluia. Il n'y a même plus de poulet. Il n'y a plus de papier hygiénique. Parce qu'on a peur. Et les chrétiens aussi font la même chose. Oh, nous allons aller acheter ceci. Parce que c'est quel Dieu que vous servez? Il est le Dieu de l'or et de l'argent. C'est lui qui est le Tout-Puissant. Laisse-moi te dire, il donne à ses enfants le pain même dans leur sommeil. Est-ce que c'est ce Dieu-là que vous servez? Vous voulez utiliser la sagesse humaine
तपाईँहरू Ayez के de मान्छेले ज्ञान l'intelligence. पाउन चाहनुहुन्छ Voici ज्ञानी le बन्नुहोस्। nombre de la marque de la bête. हेर्नुहोस् यही हो नम्बर 666. 666 C'est le नम्बर chiffre de l'homme. त्यो चाहिँ Le chiffre de la pensée humaine. हाम्रो शैतानको C'est la नम्बर हो pensée humaine qui prédomine. plus que tout. मान्छेको सोचाइ हो त्यो Dans une situation de crise, यस्तो गाह्रो qu'est-ce que समयमा l'homme fait? मान्छेले के गर्छ Il veut protéger sa vie. उनीहरूले आफ्नो जीवनलाई बचाउन चाहन्छ Mais un enfant de Dieu तर एउटा परमेश्वरको doit छोराछोरी connaître le chiffre 7. त्यो 7 नम्बर Le chiffre du जान्नुपर्छ repos de त्यो l'éternel. परमेश्वरको Alléluia. आनन्दको नम्बर Nous devons aller au-delà. हामीले त्योदेखि माथि de l'homme. जानुपर्छ मान्छेहरू Et nous devons faire ce que Dieu veut que nous puissions गर्नुपर्छ जे faire. परमेश्वरले चाहनुहुन्छ गरेको Daniel, दानिएल il ne s'est pas ऊ prosterné, दण्डवत गरेन mais il a continué तर ऊ निरन्तर comme d'habitude. अरू बेला गर्ने जस्तो Shadrach, गरे। Meshach et Abednego, मेसाक र ils ont dit, oh roi, उनीहरूले भने हे प्रभु nous हे राजा nous n'allons même pas nous prononcer par rapport à ton affaire. तेरो कुराको नाम पनि लिँदैनौ Tu sais que nous sommes chrétiens. तँलाई थाहा छ हामी क्रिस्चियन हौ Pourquoi tu nous demandes d'abandonner ce que nous avions l'habitude किन de faire? हामी जे गर्छौँ त्यसलाई छोड भनेको तैँले Peuple de Dieu, परमेश्वरको जाति n'adorons pas les faux dieux. झुटो ईश्वरको सेवा नगरौँ Ça peut paraître, सायद तपाईँलाई लाग्छ 250 personnes, ce n'est rien. 250 जना केही पनि होइन Qu'est-ce que vous allez faire demain? तपाईँहरू के गर्नुहुन्छ भोलि Quand ils vont dire que l'église ne doit plus ouvrir. जब मण्डली कहिले पनि नखोल्नु भनेर भन्छन् Alléluia. हालेलुया Qu'est-ce que vous allez faire? तपाईँहरू के गर्नुहुन्छ Est-ce que vous allez continuer? के तपाईँ निरन्तर सेवा गर्नुहुन्छ Ou bien vous allez arrêter de peur que vous वा perdiez votre तपाईँ vie? डरले केही कामै गर्न छोड्नुहुन्छ C'est la peur डर de la mort मृत्युको qui pousse les hommes à changer d'adoration. जसले चाहिँ मान्छेहरूको महिमालाई बदल्दछ Mais laissez-moi vous dire, मलाई भन्न दिनुहोस् en ce temps de fin, यो अन्तिम समयमा il y aura des chrétiens क्रिस्चियनहरू धेरै qui vont छन् tenir ferme. जो चाहिँ स्थिर Il y बस्छ en a d'autres अरू qui vont perdre leur vie जसले आफ्नो जीवनलाई pour le गुमाउँछ Seigneur. परमेश्वरको लागि Mais laissez-moi vous मलाई dire, भन्न दिनुहोस् si Étienne n'avait pas perdu sa vie, यदि एचिएन स्टेफनले आफ्नो जीवन नगुमाएको भए il n'y aurait pas de Saul, Pierre, Paul qui a prêché l'évangile plus que tous les यदि autres. स्टेफनले आफ्नो शरीर जीवन नगुमाएको भए C'est पावल dans le आउँदैन थिए Que l'Éternel sauve plus d'âmes. परमेश्वरले धेरै आत्मालाई बचाउन चाहनुहुन्छ C'est dans le chaos यो कठिन समयमा que l'Éternel sauve plus d'âmes. नै धेरै आत्मालाई बचाउनुहुन्छ Nebuchadnezzar avait écrit une lettre à la nation entière नबुकदनेस्सर यो राजाले पत्र लेखे सबै जातिको लागि pour dire que le Dieu de Daniel, कि भन्नको लागि दानिएलको c'est परमेश्वर le Dieu véritable. यो चाहिँ साँचो परमेश्वर हो Au temps de Darius, त्यो दारियुसको समयमा Darius lui-même a écrit यो राजाले लेखे avec sa plume, आफ्नो प्वाखले le Dieu de Daniel, उसले भने दानिएलको c'est परमेश्वर le seul vrai Dieu. एउटै साँचो Et c'est le परमेश्वर हो seul que nous devons र avoir. यही परमेश्वरको मात्रै सेवा Si tu गर्नुपर्छ utilises la marque de la bête, 666, यदि तपाईँ 666 Si tu भन्ने utilises la शैतानको sagesse नम्बर humaine. प्रयोग गर्नुहुन्छ वा त मानिसको दिमाग pour traiter les affaires de Dieu, परमेश्वरको कुराहरूलाई tu n'auras aucune gloire. चलाउनका लागि तपाईँकोमा कुनै Et महिमा Dieu छैन। ne va pas te battre. परमेश्वरले तपाईँलाई Aucune âme ne va être sauvée. तपाईँको कुनै प्राण बाँच्दैन तपाईँले कसैलाई Vous बचाउन envoie les services सक्नुहुन्न en ligne. तपाईँहरू अनलाइनमा हेर्नुहुन्छ कम्प्युटरमा Pourquoi ne pas faire l'église directe en ligne? किन सेवा नगर्ने कम्प्युटरमै Parce que बसेर ça commence là. अहिले नै सुरु भइसकेको छ Amen. आमेन Mais où est-ce que ça va nous conduire? हेर्नुहोस् यस्तो गर्न जाँदै कहाँसम्म पुग्छौँ हामी Ça va nous conduire très loin. हामीलाई परमेश्वरदेखि टाढा लान्छ À cause कारण d'écouter la bête. किनभने हामीले अरूको कुरा सुन्यौँ Nous avons tous écouté. हामीले सबैजनाले सुन्यौँ Et nous avons tous obéi. र हामीले सबैजनाले यो कुरालाई पालन गर्छौँ Parce que nous sommes sages. किनभने हामीलाई लाग्छ हामी ज्ञानी छौँ Et nous avons juste fait ce que le monde a fait. र संसारले जे गर्छन् त्यही गर्छौँ हामी Combien de personnes कतिजना ont entendu l'évangile? सुसमाचार सुन्नु भएको छ Tout le monde avait peur. सबैजना सुन्छन् तर डराउँछन् Même ceux-là qui ont le rocher solide comme Dieu, जतिजना चट्टान परमेश्वर हो ils ont eu peur. उनीहरू डराउँछन् La parole de Dieu dit, परमेश्वर वचनले भन्छ au verset 3 du psaume 91, वचन सङ्ग्रह 51 र 1 को 3 मा car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, किनभने de la peste et de ses ravages. जाल र हरेक बिमारदेखि छुटाउने हाम्रो परमेश्वर नै Il te हुनुहुन्छ couvrira de ses plumes उहाँले आफ्नो पखेटाले तपाईँलाई ढाक्नुहुन्छ et tu trouveras un refuge sous ses ailes. र उहाँको पखेटा मुनि हामीले शरण Sa पाउँछौँ fidélité est un bouclier et une उहाँको cuirasse. विश्वसनीयता तिम्रो ढाल र पर्खाल हुन्छ Il dit, tu ne craindras ni la terreur तिमी रातमा ठुलो de la nuit, त्रासदेखि ni la flèche qui vole de jour, र दिनमा उड्ने
उडी आउने बाणदेखि Je me डराउने rappelle छैन। encore de l'apôtre Paul. मलाई अझै थाहा भयो पावल Il a prêché l'évangile सुसमाचार सुनाए dans une ville एउटा सहर et ils l'ont saisi. र उनीहरूलाई पावलले Ils l'ont पक्रियो। sorti de la ville. उनीहरूले पावललाई निकाले सहरबाट Ils l'ont बाहिर। lapidé à la mort. उनीहरूले ढुङ्गाले हानेर मारे। Les chrétiens sont venus prier pour lui. क्रिस्चियनहरू आएर प्रार्थना गरे Et on lui a dit, retourne prêcher dans la même ville. र भने कि त्यही सहरमा जा। Alléluia. हालेलुया। Ça, ce ne sont pas des choses qui vont arriver dans notre siècle. यो चाहिँ हाम्रो समयमा आउँदैन यस्तो Ça कुरा। arrivait seulement au temps des apôtres. पहिला चेलाहरूको समय मात्रै आउँथ्यो। Ça n'arrive plus aujourd'hui parce qu'on अहिले est plus comme आउँदैन eux. किनभने हामी तिनीहरू जस्तो छैनौँ। Aujourd'hui, on veut utiliser la marque 666. On आज veut हामी त्यो utiliser la sagesse 666 humaine. नम्बरलाई मान्छेको दिमागलाई प्रयोग गर्न चाहन्छौँ हामी। Oh, on a peur. हामीलाई डर लाग्यो Parce qu'ils vont fermer l'église. किनभने यिनीहरूले मण्डलीले बन्द गर्ने रहेछन्। Ils vont fermer l'église. उनीहरूले मण्डली बन्द गर्छन्। L'église de Dieu. परमेश्वरको मण्डली Tu es l'église. तपाईँ परमेश्वरको मण्डली हुनुहुन्छ। Alléluia. हालेलुया। Tu es l'église. तपाईँ मण्डली हुनुहुन्छ। Partout où tu vas, tu dois जहाँ पनि représenter Dieu. जानुहुन्छ तपाईँले भन्नुपर्छ सबैलाई। Laissez-moi vous dire, मलाई भन्न दिनुहोस् la foi विश्वास vient de ce que l'on entend. जे कुरा सुन्छौँ त्योबाट आउँछ Et ce que l'on र entend जे कुरा सुन्छौँ vient de la त्यो parole. परमेश्वरको वचनबाट आउनुपर्छ। Peuple de Dieu, परमेश्वरको जाति le Seigneur a laissé un message. परमेश्वरले एउटा वचन छोड्नु भयो Trouverai-je के encore म पाउँछु de la foi विश्वास quand जब je reviendrai? म पृथ्वीमा आउनेछु। Est-ce que les gens के vont adorer l'image de la bête मानिसहरूले यो मूर्तिलाई पुज्छन् ou ils vont m'adorer? वा मेरो प्रशंसा गर्छन्? Est-ce que les gens के मानिसहरू auront à leur main droite को हात ma parole attachée sur eux मेरो वचन लिएर राख्नेछन् आफ्नो हातमा ou bien ils auront les médias sociaux attachés à वा eux? त आफ्नो टेलिफोनहरू बोक्नेछन् आफ्नो हातमा? Est-ce qu'ils vont mettre leurs yeux dans ma parole के उनीहरूले आफ्नो आँखा मेरो वचनमा राख्छन् ou bien ils vont tourner leur regard vers le monde? वा त आफ्नो आँखा संसारमा राख्छन्? Parce que la foi vient de ce que l'on किनभने entend. विश्वास आउँछ जुन कुरा सुन्छौँ। Trouverait-il de la के foi म en sa विश्वास parole भेटाउने छु उहाँको वचनमा ou nous allons trouver la foi dans le monde? वा त हाम्रो विश्वास संसारमा भेटाउनेछौँ हामीले? 666. छ Nous pensons que c'est juste quelque chose qui est loin de nous. हामीलाई लाग्छ कि यो नम्बर शैतानको नम्बर टाढा छ। Laissez-moi vous dire, cette chose est déjà préparée. तर मलाई भन्न दिनुहोस् यी कुराहरू अगाडि नै तयार भइसकेका छन् र आज हाम्रो बीचमै छन्। Et si vous pensez que la fin n'est pas proche, र तपाईँलाई लाग्छ कि अन्तिम अझै टाढा छ, regardez les nouvelles. समाचार हेर्नुहोस्। C'est un avertissement. यो एउटा तपाईलाई होसियारी Faites जनाउनु भनेको attention à मात्रै la हो। manipulation. होसियार गर्नुहोस् कसरी प्रयोग गर्नुहुन्छ। Faites confiance en votre Dieu. आफ्नो परमेश्वरमा मात्र भरोसा Si vous राख्नुहोस्। voyez une crise, यदि तपाईँ कतै नराम्रो कुरा देख्नुहुन्छ prenez ta Bible. आफ्नो बाइबल लिनुहोस्। Lis cette Bible. यो बाइबल